Okay, let's see the solution of this question. It was question number 12. That was 2009. Okay, let's see the solution of this question. It was question number 12. That was 2019 MANEB paper 2. The question reads, in a class, 40 students were asked to choose among agriculture, home economics, and geography. So it was found out that 80 students choose all the three subjects. Kutanthauza kuti ana 80 wa anasankha agriculture, home economics, komanso geography. And we are told in break number 2 that 7 students chose agriculture ndi home economics, pomwe ma students 4 anasankha agriculture and geography only. So this one, 7 anasankha agriculture and history only, whereas 2 students chose home economics and geography only, pomwe 10 anasankha geography only, whereas x plus 1 chose agriculture only. It's agriculture only, not geography only. So this is agriculture only. This should be agriculture only, not geography only. 8, so 10 anasankha geography only, x plus 1 anasankha agriculture only, and the x students chose home economics only. Ndakuti we should present this information in a Venn diagram and using the Venn diagram to find the number of students who chose agriculture only. So marks awarded was 10 marks. Yetu ndi chimene tipange solution, tijambule Venn diagram. So we have this and that. I think you're gonna have something like this. I'm not using a ruler, so just bear with me. We have three categories, my subject atatu. So this subject number 1, subject number 2, and this is subject number 3. So we have agriculture, ndili ndi geography, ndili ndi home economics. Nditiyambe kuchifira. Aona kuti 80 students anasankha ma subject onse atatu. So pakati pamene popanga intersect ma circle atatuwa tikapo 8. Kenaka kuti chani, 7 choose agriculture and history only. So agriculture and I mean not history but home economics, agriculture and home economics only. So pamene popanga intersect agriculture and home economics, it's this region here, agriculture and home economics. So pamenepa tikaikapo 7. Kenako akutiuza kuti 4 students anasankha agriculture ndi geography only, agriculture ndi geography only. So agriculture ndi geography only akupanga na intersect apa. So atiuza only, mudziwa chimene akutanthauza. So tika 4 pamenepo, agriculture and geography only. Kenako akuti 2 students anasankha home economics and geography only. 2 students home economics and geography only. So tikaika 2 up. Kenako akupitiriza kutiuza kuti 10 students anasankha geography yokha. Ana 10 anasankha geography yokha, so geography only is 10, so tikayika 10 pamenepo. Kenako akutiuza kuti x plus 1 students choose agriculture only, x plus 1 agriculture only, so we are putting x plus 1 here. Ndakumalizira kunena kuti x students chose home economics only, x students anasankha home economics only. Apa ndikuti zatheka. So apa tiyika symbol ya universal set, and akutiuza kuti total students in class anali 40, ndikuti zatheka, 40 students. Now multi only amanthauza kuti tisayipangenso subtraction. Mwachitsanzo, let's say tili ndi Venn diagram like this, nditi ndi ma categories atatu apa. Kenako let's say we have biology, we have English, nditi ndi social studies. Tingoyerekeza ndatiuze kuti three students take all the three, ndiyika three students akutenga zinthu zonse zitatu. Kenako akutiuza kuti seven students take social studies and biology, so region imene ikupanga intersect biology ndi social studies ndi apa. Ndakutiuza kuti alipo ana 7, ndife kuti sanapange indicate kuti only. Chimene tikanapanga, tikanayika apa, sitikayika 7 yo, tiyika 4. Chifukwa chani? Region imene ikupanga intersect social ndi biology, it's here. So akutiuza kuti 7 students take biology and social, ndi pamene popo pamene pakuyimirira intersection of biology ndi social, ndi pamene popo akutenga 7. Ndife kuti tayika kale atatu, ndikuti amene akutenga social and biology only ndi 4, tikaphatikiza ndi atatu amene akutenga zonse, that's 7. Ndi apapa tikabwera mu diagram ifeyo, sakupanga indicate kuti akutenga zinthuzo mutually, komano apereka specific term as only. As you can see, uku kuli ma only okhaokha, ndi tizingoyika mu nambalawo, sitimachotseranso zonsezi, ndi zioneka ngati imene tapangira apa. Now mu question mwatiuza kuti mklasimo munali ana 40, ndikuti imene tipange kuti tipeze x, we need to add izi zimenezizi, tikaphatikiza tipeze value ya x. Kenako tidzapeza ma students amene akutenga agriculture only according to our question. So let me start writing. Tipanga x plus 1 kuzaphatikiza ndi x uyu, kuzaphatikiza ndi 7 ameneyi, kuzaphatikiza ndi 8 uyu, kuzaphatikiza ndi 2 uyu, kudzaphatikiza ndi 4, kudzaphatikiza ndi 10. So we have 1 2 3 4 5 6 7. Then tiziwerenge, 1 2 3 4 5 6 7. Yeah, mafunika kuziwerenga to be sure. Ndikuti apa total alipo 40. X ndi x, that's 2x, then plus 1 ndi 7 ndi 8, ndi 8 ndi 16, ndi 2 ndi 18, ndi uyu it's 22. Kenako this one have 32, ndikuti apezeka 32, then is equal to 40. Kenako combining like terms together, tikha ndi 2x is equal to 40 minus 32. Kenako 2x there is equal to 8, tikachotsera. Kenako tigawe mbali zonse ndi 2 kuti tipeze x. Ndikuti ndi uyu khaso, ndikuti ikhala ngati x is equal to 4. Ndikuti pamene pali x, that's 4. Ndikuti ma students amene amatenga history only, I mean not history but home economics only, alipo 4. Amene amatenga agriculture only ikhala 4 plus 1, which will be equal to 5. So nkudzayika those who take agriculture only, are 5. Apo ndikuti zatheka, 10 marks mwamunyamula. Ndikuti apa mwina nali ka 5 marks kapena 6 marks, kumene inayo ka 4 marks, ndikuti zatheka, you are awarded 10 marks sense. Koma akanatiuza kuti we should find the number of students who take agriculture, sananene only koma ngoti agriculture yekha, ndikuti imene tikanapanga, tikanaphatikiza zonse zimene zikupezeka umu, amene ndi amene akutenga agriculture okha. So tiyese kuwerengetsera: 7 ndi 8 ndi 15, 15 ndi 5 itapeza apayi ndi 20, ndi 4 24. Ndikuti amene akutenga agriculture ndi 24. So timayika panja choncho, sonza kuti 24 yo zotanthauza kuti sum of all in this circle. Ikanakhala ya geography only, I mean not geography only but amene akutenga geography, tikanatenga 8 kuzaphatikiza ndi 2, 10, ndi 10 amene ali apayi 20, aponso ndikuti ikanakhala 24. Whereas amene amatenga home economics, tikanatenga 7 ndi 8, 15, ndi 4, 19, ndi 2, 21. Ndikuti tikanayika apa 21. Apo ndikuti zatheka hetu. Amene ndi amene amatenga agriculture, geography komanso home economics respectively. Ehetu, that's how we solve my questions ngati amenewa. I think ndilekere pompa. We should meet in the next video, but if you have enjoyed the video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel as well as liking my Facebook page, Unique Online Classes Malawi. If you have questions in any subject, my WhatsApp number, that's 0882 435 562. So that's it for this video, guys. Thanks for watching and I wish you all the best.